Sasabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the birthday high! Good morning, class. Here are the results of your exams. Oh, ikaw, hagbong mo lagi ni. Paniyay mo pero sa office ugma ha? Hoy, hagbong ka? Saan mo na, oy? Baka matay, oy. Hagbong na sad. Palpak. Palpak pa ko na pagka-estudyante. Palpak pa ko na pagka-anak. Wapatod ko yung amika. Sana malay pulos na ako dilis kalibutan eh. Hello, nak. Kamusta ka diha sa school? Pasensya kayo ha, wala ko makauli jud gabi. Namawi ko panglaba para makabaon ka. Kay bao ba ka, nak? Proud kay ko nimo. Bisag unsa pay ginabitbit nimong problema, love gihapon kayo ta ka. Sampit lang yun ta ni Senior Santo Niño. Dili jud na siya mo biya. I love you, nak. ¡Viva Beat Señor! Tayo na magsinulo. Viva Beat Señor! Kitang tanan mag-Beat Señor! Viva Beat Señor!